Peb tsis muaj sij hawm thaij video li lawm. Lub hnub zoo nkauj kawg. Tseg lub hnub tsam no yuav tsaus ntuj. Ok, txhob tus rau peb, ob txhais tes, ib tsis tau plaub txhais tes na. Tsam no zoo nkauj kawg. Qab ntug, qab ntug kaj ntug mas kuj yuav tag kiag. Nyob zoo na, qhov no peb yuav mus pw npab phav es ua nyiaj na. Peb mus pw tom npab phav es khwv nyiaj rau lub neej na. Qhia ntawd rau nej paub os. Peb kawm tau Hmoob Nplog lub maib, ib txhia Hmoob Nplog lawv qhia peb tias lawv mus pw npab phav tau nyiaj ntau ntau no ces peb tseem tab tom no tsaus ntuj teb chaws Amelikas no ces peb tseem yuav mus pw npab phav khwv nyiaj seb khwv li cas lauj thiaj tau nyiaj lauj. Vim hais tias peb nyob teb chaws Amelikas no peb npab phav pawg lug tiam sis peb kuj ho tsis tau paub hais tias mus pw npab phav khwv nyiaj ces khwv tau no ces zaum no kawm tau lawm ces yuav mus pw npab phav khwv nyiaj na. Nej cov es tsis paub mus khwv nyiaj na kuv qhia nej na, nej tsis paub khwv nyiaj, nej tsis paub nim no yuav ua zaj twg, ua qhov twg los nyuaj ces lawv hais tias pw npab phav ces khwv tau nyiaj no na. Tus txiv neej xwb los nws mus pw npab phav los nws khwv tau nyiaj tiag tiag. Ces nim no kuv xav hais tias ub niag txiv neej twb mus pw npab phav khwv tau nyiaj ntau na, tej zaum yus yog poj niam ntshe tej zaum yus mus pw npab phav ntshe yus yuav tau ntau tshaj zog no. Ces thiaj li yuav mus xyaum ua li ntawd na, kuv qhia rau nej paub os. Ces nim no muaj lus nug dab tsi no ces txhob zais siab thiab os. Nej muaj tswv yim dab tsi mus pw npab phav es tau nyiaj ces qhia na. Nim no kuv kawm tau los ntawm ib tug neeg txheeb ze kuv na, es kuv yuav mus kawm ua na. Lawv mas lawv hais tias mus ua crypto tau nyiaj no na. Ces nim no kuv ho xav tias ua crypto es siv computer na, nyuaj dhau los mob hlwb dhau lawm. Ces nim no tus ntawd hais tias o, nim no mus pw npab phav ces khwv nyiaj no ces yuav tau mus pw npab phav khwv nyiaj ces seb puas zoo cas na. Ib chim los yog thaum twg kuv khwv tau nyiaj kuv mam qhia rau nej na. Tej niag chaw no npab phav nyob qhov twg thiab lauj, twb tsis niam paub thiab. Ntshe kawg npaum li cas los ntshe kawg kuv mus pw tom kuv lub npab phav xwb. Kuv lub npab phav mas tsis tau them nyiaj thiab, tsis tau li cas thiab. Ces ntshe kawg kuv pw kuv lub npab phav xwb ho thiaj tau nyiaj thiab los yuav tsis tau ne yom. Nej sim qhia rau kuv paub seb, nej nim no qhia tuaj seb yog li cas na. Qhia no nej, tsam no ces peb lub teb chaws no yuav tsaus ntuj ces ntshe mam mus nrhiav nyiaj mus pw npab phav seb puas tau nyiaj lauj. Qhia ntawd rau nej paub. Nej puas pom qab ntug tim zoo nkauj tiag tiag lauj. Tsam no yuav tsaus ntuj, nej puas paub tsam no yuav tsaus ntuj yog dab tsi? Tsam no yuav tsaus ntuj ces cov es neeg nim no mus nyob rau lub ntuj es tsis muaj duab ntxoo na, cov ntawd ces sawv los nrhiav noj nrhiav haus, es lub ntuj thiaj zoo li no. Es thaum lub ntuj zoo li no ces yog lub ntuj lawv yuav mus nqaum paj nqaum nruas, es luag yuav mus nrhiav noj nrhiav haus rau sab ntawd na. Qhia rau nej paub li ntawd. Tej zaum nej muaj cov txheeb ze, nej muaj tus hlub, nej muaj nej cov neeg, es lawv twb nim no sawv xauj nej, twb ntsia ntsia nej los nej twb tsis paub os. Vim hais tias lawv tsis mus nyob rau lub teb chaws tsis muaj nim no duab tshav ntuj na yom, ces zoo li ntawd na, qhia rau nej.